Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, азиз муаллимар! Къе СтӀал Сулейманан районда и гуьзел дараматда образованиедин управлениедин къаюмвилик кваз, чи бубайрилай амай музыкадин адетар вилив хвена, вилик къвезвай дидед чӀалан йикъаз талукьарнавай Дагъустандин халкьарин музыкадин алатрал устӀарри алакьунар къалурдай медениятдин сувар кьиле фида. Фестивальда райондин мектебрин муаллимри иштиракда. Къавкъаздин къадимлу халкьарикай сад тир лезгийрихъ лап дегь девиррилай инихъ машгьур ашукьар, шаирар ва чуьнгуьрдал лап рикӀивай ашукь векилар хьана. Чуьнгуьрдин сесерин ширинвал, абурухъ дикъетдивди яб акалунин сирер абур арадал гъизвай устадрилай асулу я. Чун умудлу я хьи, лезги халкь амай кьван гьа чуьнгуьрни амукьда ва абур ийидай устадарни. Ягъ я, стха, лезгинкадал илига, и макьамдин алакьунриз килига. Далдамдин ней-зуьрнедин ван атайла, адан аваз зи дамарра гьатайла, чил зурзада, зи кӀвачериз звер къведа, шад жеда зун, зи вилериз хъвер къведа. Чун инанмиш я хьи, авазри вири инсанар, чун чи аял чӀавуз хьиз, гьейранарда, руьгьдалди, камалдалди чӀехи ва девлетлу ийида. Конкурсдин иштиракчийрин алакьунриз къимет гун патал тешкиллувилин комитетди махсус жюри ва адан членар тешкилнава. Жюридин председатель Милахимов Мурвет Атлуханович, аялрин яратмишунрин кӀвалин директор. Азимова Назират Магомедовна, методист информационно-методического центра. Абдулкебиров Расул Эсретович, райондин аялрин музыкальный школадин муаллим. Ибадуллаев Рахман Мирзебекович, медениятдин хилен къуллугъчи. Келбелиев Рамидин Нариманович, райондин культурадин дворецдин концертмейстер. Гьуьрметлу юлдашар, милли адетрин музыкадин алатрал тамамарзавай макьамрин фестиваль башламишзава. Буюр сегьнедиз. рахай аферин чи авазрин устӀарриз. Гьуьрметлу юлдашар, чи пак тир буржарикай сад, гьелбетда, чи бубайрин чилерал дамах авун я. Чи багъри лезги чилел кьиле физвай жуьреба-жуьре мярекатрал саивилелди иштирак авун чи пак тир фейзирикай я. Гьелбетда, чаз аквазва, чи багъри чилел кьиле физвай мярекатда иштиракзавай авазрин устӀарар чахъ гзаф ава. Им, гьелбетда, шад жедай кӀвалах я. Гьар лезгидиз пак Лезгистан вири я. ВацӀар, дагълар, багълар кьунвай къужахда, зи бубаяр къекъвей рекьер сейли я, за гьамиша зи чилерал дамахда. Гьуьрметлу юлдашар, азиз къенин и гуьзел шад мярекатдин иштиракчияр! Чун чи къенин мярекатдин эхирдал агакьнава. Конкурсдин нетижаяр кьун патал гаф гузва жюридин председатель Милахимов Мурвет Атлухановичаз. Гьуьрметлу дустар, азиз къенин чи шад мярекатдин иштиракчияр! Заз сифте кьиле, гьелбетда, квез виридаз къенин йикъан и гуьзел шад суварик иштирак авуна, рикӀин сидкьидин чухсагъул малумариз кӀанзава. Гьелбетда, къенин югъ чи районда гуьзел шад йикъарикай сад я лагьана хьайитӀа, чун садни шаклу жедач. Чи районда алукьнавай 2020 лагьай йисуз кьиле фидай мярекатар гзаф ава, управление образованиеди планировать авунвайвал, 21 лагьай февралдиз, если зун гъалатӀ туш хьайитӀа, чи лезги чӀаларин конференция кьиле физва ва гьадаз старт яз къенин юкъуз кьиле фенва и фестиваль, бажарагъ авай муаллимри, школайрин муаллимри лезги халкьдин алатрал чпин алакьунар къалурунин фестиваль кьиле фена. Лагьана кӀанда хьи, и фестиваль иштирак авун паталди атанвай муаллимри дугъриданни чун са кьадар чкадал гьейранарна. Месела, гармон, лезги чӀагъандин номинацияда сад лагьай чка кьунва чи гьуьрметлу муаллим Магарамов Шакир Магарамовича Эминхуьруьн школада. Кьвед лагьай чка чна ганва Тагирбеков Зиявдиназ, ЦӀийи хуьруьн школадин муаллим, ва кьве-пуд лагьай чка Ибрагимов Эльнар, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школа, ва Ибрагимов Мугьуьддин, Шихидхуьруьн школадин муаллим. Далдамдал ритмаяр тамамарна сад лагьай чка ганва Абукаров Робертаз, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада, ва кьвед лагьай чка Меликов Тажир, КӀварчагърин юкьван школадин муаллим. Ва призёрар яз кьунва чна Мирзоев Максим, Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин муаллим, Османов Нариман, Кьулан СтӀалрин школадин муаллим, ва Шерифов Мурад, Цумуррин школадин муаллим. Ва ансамблдин составда музыкальный произведенияр тамамун рекьяй чаз кьве коллектив атанва, абурукай сад лагьай чка чна Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин дуэтдиз ганва ва кьвед лагьай чка ЦӀийи хуьруьн школадин трио, тамамарзавай триодиз ганва. Гьелбетда, лугьун герек къвезва хьи, тамамарнавай музыкадин произведенияр халис устадвилелди, жезмай кьван хъсандиз тамамариз алахънава ва и кӀвалах кьиле тухуна заз мад сеферда квез, гьуьрметлу дустар, рикӀин сидкьидин чухсагъул малумариз кӀанзава. Квез виридаз агалкьунар хьуй, чанда сагъвал хьуй, гьамиша чун ихьтин хъсан шад мярекатрин иштиракчияр хьун зи рикӀин мурад яз квез малумарзава. Чухсагъул виридаз.